Ineziphumo ezincumisayo intsebenziswano yesebe lezolimo likarhulumente wase-Eastern Cape kunye ne-Wiphold apho amafama axhaswa ekuveliseni umbona osemgangathweni nawuthengisa kwimalike. Inqadu kuGatyane yenye yendawo apho lo msebenzi uqhutywa khona. Amafama kunye negosa lesebe banababanzi ngalo msebenzi. Kwafika ke le project isuka komkhulu yazoza apha kuthi ke yazolima la masimi. Siyaqhuba ke salima simanga kunjalo. I-department karhulumente iye yasinceda kakhulu ngethuba lombona ubuphantsi. Ufike laa disaster mbona uwehli. Waqeshwa ke abantu ke abathi ke bancedise ekubeni bake bacholachole loo mbona ubuphantsi. Inintsi ke umsebenzi karhulumente ke safumanisa uba ke nalapha ke unegalelo ke nalapha ke ulimeni njengoba silima nje. Ya ubomi bethu ukhe yabutshintsha kakhulu ufika kwayo le notomati phaa kulaa minyaka endiqomba iminyaka emibini ukuya elandelelanayo, kuba apho besifumana umbona wethu ingxowa ke zizibala ishumi, sifumane imali sitsho sikwazi ukufuya iihagu neenkukhu, kanti nempahla ngokunjalo iyakwazi ukuxhamla kulo mbona uthi ube khona wenziwa lulimo. Apha kuGatyane silima umbona kwiiprojekthi eziyi-19. Ii-hectares zethu zizonke ziyi-700 hectares esilima kuzo umbona. Sincedisa amafama alapha eNqadu kule ndawo sikuyo silima 187 hectares umbona.